Rennsli í Skaftá hefur aukist hratt í dag en hlaupið ekki komið til byggða. Lögreglan lokaði leiðum upp á Fjallabaksleið nyrðri og syðri núna klukkan 7. Talibanar segjast hafa náð yfirráðum í Panjshirdal, síðasta svæðin í Afganistan sem ekki lítur þeirra stjórn. Leiðtogi andspyrnuhreyfingarinnar í Panjshir vísar þessu hins vegar á bug. Búist við að nokkur þúsund manns fari á degi hverjum í hraðpróf fyrir koronaveirunni. Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins byrjar á morgun að taka hraðpróf á Suðurlandsbraut fyrir fólk sem á að við hafa smit gát. Nýjustu skip íslenska fiskveiðiflotans fá nú rafmagn úr landi þegar þau liggja við bryggju í Neskaupstað. Með þessu hægt að slökkva á ljósavélum og spara mikla olíu. Hátt í 5.000 hafa greitt atkvæði utan kjörfundar, rúmlega 3.000 fleiri en á sama tíma fyrir síðustu alþingiskosningar. Unnið er að útfærslu atkvæðagreiðslu þeirra sem verða í sóttkví eða einangrun á kjördag. Gott kvöld. Vegna leiks í 16 liða úrslitum bikarkeppni kvenna í körfubolta verða táknmáls túlkaðar fréttir á vefnum rúv.is í kvöld en ekki á rúv 2. Rennsli Skaftár við Sveinstind hefur aukist hratt í dag og er það nú rúmlega 1000 rúmmetrar á sekúndu. Hlaupið ekki komið í byggð en verið að loka nokkrum leiðum að Fjallabaki. Bjarni Rúnarsson fréttamaður er í Skaftártungu þar sem að veginum er lokað. Já, hlaupið ekki farið að hafa áhrif hér í byggð, en það tekur nokkra klukkutíma að berast niður farveg Skaftár frá Sveinstindi þar sem rennslið jókst hratt í dag. Nú klukkan 7 á að loka veginum hér við Búland inn á Fjallabaksleið nyrðri og inn í Eldgjá. Einnig búið að loka veginum í landmannalögum vestanmegin, þá búið að loka veginum við Áltavars Krók inn á Fjallabaksleið syðri og vaðinu við Hólmsá sem einnig liggur inn á Fjallabaksleið syðri. Bjarni, þú varst á svæðinu þegar að hlaupið kom úr vestari kallinum. Hvernig er þetta í samanburði við þá? Hvernig er umhors núna þarna fyrir austan? Þetta er svona svipa. Hlaupið ekki farið að hafa mikil áhrif hérna í byggð og það ekki farið að flæða yfir farveg Skaftár eða Eldvatns. En síðdegis í dag þá hittum við á lögreglumenn hérna sem voru leiðin inn á Fjallabak til þess að leita ferðamanna. Við skulum heyra hvað varðstjórinn hafði að segja. Svona, á hvaða ferð eru þið? Við erum að fara hérna inn í landmannalaugar og huga því hvort að einhver sé hérna á ferðingur ferðamenn og beina þeim af svæðinu því að þá loka hérna inn í landmannalaugar þar sem við erum hérna við Búland og inn í landmannalaugum klukkan 7 í kvöld. Hvað er svona ætlið að loka? Það er bara út af hættu vegna flóðsins sem er yfirvofandi hérna. Það er gasmengun og vatn. Vitið þið af hverjum á svæðinu? Nei, ekki mér ekki kurund að það einhver séðan. Við erum að fara gáði. Ég veit að það er búið í Hólaskjól, það er enginn ef að landaurinu þar voru. En á öðrum svæðum, hafið þið heyrt eitthvað af fólki þar? Nei, ekki heyrt að því. En þá að loka hérna, þá komið fram hann á Áltakrókin og svo Hólmsárvaði þarna á Öldusessleiðinu, þá að loka því líka núna í kvöld. Og hvað verður þetta að loka lengi? Það bara fer eftir hvernig þetta stendur lengi yfir. Þá verður bara að koma í ljós. Hafið eitthvað önnur verkefni verið í tengslu við hlaupið hingað til? Nei, ekki mér vitandi. En einhverjar skemmdir orðið? Ekki ennþá. Þetta var það lítið hlaup en við erum vonað að stærna núna. Mér skilst að hann að vísindamenn segja það, þetta sé verið alveg á pari við það sem þetta var 2018. Er ég segið bara góða ferð, gangi kvöl. Og bara takk. Bændur hafa síðan í gær kefst við að koma fé og skepnum í var ásamt að tryggja verðmæti sem eru í hættu ef áin flæðir yfir bakka sína. Þá er smalamennska á næsta leiti og framburður með hlaupinu getur sett strik í þær. Þar sem leðja og framburður geta orðið til þess að kindur festast í leðju. Þá er einnig hætt við sandfóki í kjölfar hlaupa. Búist er við að hlaupið nái að þjóðveginum við Eldvatn á miðvikudagskvöld eða fimmtudagsmorgun. Já, fólki á Veðurstofu Íslands hefur svo sannarlega fylgst vel með gangi mála. Hjá mér er Tómas Jóhannesson. Þú hefur fylgst með þessu, það hljóp síðast úr Eistarikallinum 2018. Er þetta svipaða stærð? Þetta virðist þróast aldrei hraðar núna heldur en 2018. Við vissum að hlaupið sem kom úr Vestarikallinum myndi opna rásir undir jöklinum og það gæti hugsanlega leitt til þess að þetta hlaup risi brattar og það virðist ætla að verða raunin.
Þannig að það stefnir í að þetta hlaup verði jafnvel ámóta stórt eða kannski áttin að 2015 hlaupinu sem það stærsta sem við þekkjum hingað til. Við höfum getað fylst mjög vel með þessu með mælingu á hæð íshellunar í kallinum og síðan hefur hlaupið komið undir GPS-tæki sem rekið á jöklinum þannig að við höfum getað hort á framráðs hlaupsins undir jöklinum niður að jökul jaðri og hlaupið komað þessu tæki í 4 km fjarlægð frá jökul borðunum í 9 leytið í morgun braust svo væntanlega undan jökul jaðrinum 11 leytið og kom svo fram á okkar fyrsta mæli 1 leytið og síðan hefur það vaxið hratt og rennslið komið í rúmlega 1000 núna. Og hvenær búist við að nái hámæli? Það tekur um það bil sólarhring þarna við efstu mælistöðina þannig að væntanlega verður hámarkið einhver tíman hádegisbil á morgun. Hámarkið nokkuð breytt þannig að hlaupið nærri hámarksrennslinu í kannski 6-12 klukkutíma. Neðar í farveginum líður lengra á milli eða lengra frá því að hlaupsins verður fyrst vart og þangað til að nær hámarki og þær eru hámarki líka breiðara, rúmlega kannski 12 tíma langt. Þannig að við eigum vonað því að hlaupið komið niður í byggð núna síðla kvölds og ná svo hámarki kannski síðla dags á miðvikudag eða á 5. smotni. Þetta virðist vera að þróast frekar hratt þannig að það gæti verið frekar svona hraðar heldur en ef við miðum við 2018 til dæmis. En í stórum dráttum að þá ætti atburður á sinn að vera þessi og svo mun það halda háu rennsli fram á 5. daginn. Einmitt, kæra þakkir fyrir. Og við höldum að sjálfsögðu áfram að fylgjast mjög vel með framgangi mála en segjum þetta gott héðan í bili. Já, takk fyrir það og við ætlum að fara til útlanda. Talibanar segjast hafa náð fullum yfirráðum í Panjshir og þar með stjórnin fyrir Afganistan öllu. Leiðtogi í andspyrnuhreyfingarinnar í Panjshir dal er á öðru máli og hvetur landa sína til uppreisnar gegn Talibanum. Valaeti Panjshir ke lanai akhirini dushman farari bud imroz wa shab guzashta alhamdulillah kamilan tasfiya gardid wa تمام نیروهای امارات اسلامی افغانستان در آنجا حضور فعال دارند. Panjshir norðan við höfuðborgina Kabul í 2 klukkustunda akstursfjarlægð. Síðustu daga hafa harðir bardagar verið háðir þar. Fremstur í flokki í Panjshir Ahmad Massoud, leiðtogi andspyrnuhreyfingar í dalnum. Hann segist ekki af baki dóttinn þrátt fyrir yfirlýsingar Talibana. امروز پیام مشخصی به مردم عزیزمون داره. هموطنان ما در هر گوشه ای که هستین چه در بیرون و چه در داخل فراخوان میتیم که قیام عمومی را به خاطر عزت آزادی و سربلندی وطن ما آغاز کنیم احمد þessi sonur Ahmed Shah Massoud foringja Norðurbandalagsins sem barðist gegn talibönum á valdatíð þeirra 96 til 2001 en sama hver stjórnar Panjshir þá enn bið á því að talibanar kynni ríkisstjórn sína Kosish dakigi se asasi karusi ومیت سپلان دوش پوک مگده حکومت اعلان شاهدان وسیب. اگر که دقیقش وقت ما تم ندا معلوم. Konur og stúlkur í Afganistan hafa ríka ástæðu til að óttast framtíð sína. Síðustu daga hafa farið fram kvennamótmæli í Kabul og víðar til dæmis í borginni Mazar-e-Sharif í dag. Vanalega sækja 4000 nemendur þennan skóla í sömu borg. Eftir valdatöku talibana hefur nemendum fækkað helming. Sumir hafa flúið á brott en einnig hafa margir foreldrar áhyggjur af öryggi barna sinna. Zyotar padarum shon meganar o avza khob nista. Ma ba khatir khodam yak arzu daram. Diga da waqt padarum shon albat bud jang o chiza ziyo beshtar bud. Ba o khatir khodam arzu daram mikhoyam ba arzu khod barastam ba o khatir ma mikhoyam maktab khod edamam. Atkvæðagreiðsla utan kjörfundar gengur vel en 4900 hafa kosið núna. Ekki búið að útfæra hvernig kjósendur í sóttkví eða einangrun og kjördag greiða atkvæði. Hægt hefur nú verið að greiða atkvæði utan kjörfundar í 3.5 viku. 4.900 hafa nú greitt atkvæði en það eru rúmlega 3.000 fleiri en höfðu greitt atkvæði á sama tíma fyrir alþingiskosningar 2017. 19 dagar eru til kosninga. Við áttum frekar vona því að yrði nokkuð góð kjörsókn og þá má kannski líka bjókast líka við vegna þess hversu við erum með miklu opnum. Við opnum strax á 2 stöðum og erum með opið frá 10 til 10 alla daga vikunar.
Vandkvæði komu upp við opnun atkvæðagreiðslu vegna stafrænna ökuskírteina. Sigríður segir það eiga að vera útkljáð. Og nú komið allt til þess að geta ennþá betur stafrænt ökuskírteini og það gengur ágætlega. Engir nökrar? Nei, ekki sem hægt er að segja. Þetta tekur lengri tíma að stafrænt ökuskírteini heldur en þegar fólk kemur með ökuskírteini eða vegabréfið. Kjörstöðum hefur þá nú verið fjölgað. Á kjördag verður hægt að kjósa á 23 stöðum í Reykjavík og hafa því 5 nýjir kjörstaðir bæst við frá fyrri kosningum. Þeir eru KR heimilið Frostaskjóli, Höfðatorg, Altamýrarskóli, Foldaskóli og Rimaskóli. Heilbrigðisráðuneytið og sýslumenn vinna nú að útfærslu atkvæðagreiðslu fyrir þau sem verða í sóttkví eða einangrun á kjördag. Það er von og reglugerð innan tíðar hvað það varðar. En í bráðabirra ákvæði með kosningalögunum að þá er unnt að hefja svo kalla COVID-kosningu 5 dögum fyrir kjördag en við búast við því að hún byrja 20. september næstkomandi. Norðmenn reyna nú að ná tökum á fjórðu bylgju koronaveiru faraldursins. Í dag hófst fjöldaskimun nemenda í Oslo. Á sama tíma er staðan nokkuð góð í Danmörku þar sem tilstendur aflétta öllum takmörkunum á föstudaginn. Norðmenn eru nú að glíma við svipaða stöðu og kom upp hér á Íslandi í sumar. Síðasta þriðjudag greindist metfjöldi smita og ákvaðu stjórnvöld að fresta afléttingum sóttvarnartakmarkana. Í dag hófust fjöldaskimanir á nemendum í Ósló. Frá og með deginum í dag verða 40.000 nemar á aldrinum 13 til 20 ára skimaðir fyrir COVID-19 tvisvar í viku með sjálfsprófum. Prófin eru valkvæð en nemendur eru kvattir til þess að taka þátt. Vi får se. Det jo noe som vi følger løpende, men nå har vi jo også veldig trykk på vaksineringen. Sånn at i takt med at vi får vaksinert langt flere, vi har sagt vi skal vaksinere alle ned til 12 år innen høstferien, så regner vi med at det blir mindre behov også. Bólusetning hefur gengið ágætlega í Noregi. 60% landsmanna eru full bólusett og 12 til viðbótar hafa fengið eina sprautu. Í Danmörku eru 73% fullbólusett og nær 5% til viðbótar hafa fengið fyrir sprautuna. Og þar hefur tekist að halda smitum í skefjum þrátt fyrir afléttingar sóttvarnaraðgerða. Á föstudaginn stendur svo mikið til, þá verður COVID-19 ekki lengur skilgreint sem ógn við samfélagið og öllum takmörkunum aflétt innanlands. Hvis du spør mig helt ærligt, så bekymrer det mig, men jeg vælger at stole på sundhedsmyndighederne, for ellers kan man jo ikke være i det. Med Delta-varianten bliver der epidemier i skolerne, og på et tidspunkt vil voksne jo også møde de her smittede skolebørn og unge. Så hvis man er uvaccineret, så har man en pænt stor chance for at regne ind i corona i løbet af efteråret. Hvis smitten skulle blusse op igen i Danmark, og der er jo forskellige scenarier, hvor det også kan blive en realitet, så vil vi ikke tøve med at sætte hurtigt og markant ind. Gert er ráð fyrir að nokkur þúsund manns á dag fari í hraðpróf fyrir koronaveirunni. 100 starfsmenn heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins munu starfa við að taka prófin. Þau verða ókeypis. Nú þegar faraldurinn virðist vera á niðurlið, velta margir fyrir sér, hvort að sé komin tími til að aflétta aðeins sóttvarnar aðgerðin. Þessi reglugerð sem núna, hún ekki eins og komið að fullu til framkvæmda, þannig að það kannski svolítið skrítið að fara að koma með aðra áðurinn að mennur farnir að vinna alveg að fullu eftir núverðið reglugerð. Þórólfur segir ekki með gleyma hvernig fór í lók júní þegar öllum hömlum var aflétt. Þegar allt fór á fleigi ferð og fengur stærstu bylgi sem nokti og fengið og með alvarlegum afleiðingum fyrir spítalann. Á morgun kemur meira á reglugerðinni til framkvæmda því þá verður boðið upp á hraðpróf fyrir þá sem eiga við hafa smittgát. Það eru þeir sem eru ekki taldir í mikilla hætta á að hafa smitast af veirunni eða samt einhverri. Það er annar inngangur hérna á Suðurlandsbrautinni fyrir hraðprófin heldur PCR-prófin. Þess að komast í hraðprófið fara inn þennan glerinngang og hér inni bæði grímuskylda og 2 metra regla. Allt klárt fyrir morgundaginn? Já, hér allt að smella eins og þið sjáið. Og hvað eru að labba í gegnum núna? Við erum að labba í gegnum svona tilbúnar raðir eða tilbúin hólf. Já. Þannig að fólk geti staðið hér í röðum þurfi ekki að bíða úti. Já, ekki út í rigningunni og frostinu. Nákvæmlega eins og í haust. Nú viðbúðaðum fjölki mjög sem koma hérna í sýnatökur á Suðurlandsbrautinni. Á að taka grímuna niður? Já, niður fyrir nef. Af því allir þeir sem vilja fara á tónleika, leikhús og viðburða sem eru 500 í hólfi. En þeir þurfa að leggja þessa dásund á sig. Hvað er þægilegt? Búið. Frá og með föstudegi verður búið upp á hraðpróf vegna viðburða. Þau verða ókeypis.
Neikvæð niðurstaður því verður tekin gild í tvo sólarhringa en eftir það verður fólk að fara í annar hraðpróf. Þeir sem fá jákvæða niðurstöðu verða að fara í PCR-próf. Þurfa allir að mæta á Suðurlandsbrautinni sem ætla að fara í þessi próf? Já, allir að mæta þangað. En það er lang skilvirkasta leiðin og hagkvæmasta fyrir okkur. Þetta eru ansi mörg sýni, ef við erum að taka nokkur þúsund sýni á dag, að þá er mjög erfitt að koma því við að vera á fleiri stöðum. Í Kastljósi kvöldsins ræðir Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir við Björn Sóega, forstjóra Karolinska háskólasjúkrahússins í Stokkhólmi og fyrrverandi forstjóra Landspítalans. Þau ræða heilbrigðiskerfið og hvað megi betur fara, Landspítalan og koronaveirufaraldurinn. Mikilvægt skref hefur verið stigið í orkuskiptum í sjávarútvegi. Í Neskaupstað hafa fyrstu fiskiskipin verið tengd við rafmagn í landi og þá var hægt að slökkva á ljósavélunum þegar þau liggja við bryggju. Börkur NK liggur við bryggju í Neskaupstað og á kantinum má sjá óvenjulegan krana. Snúrur til að tengja skefið rafmagn eru engin smásmíði. Síldarvinnslan hefur í 10 ár unnið að því að land tengja fiskiskipið rafmagn í heimahöfn. Og nú loksins komið að því. Þetta er það sem við erum öll að stefna í. Það er orkuskipti og nota endurnýjanlega orkugjafa. Ég held að þetta sé fyrsta skiptið í heiminum sem að fiskiskip er tengt með þessum hætti við löndunar bryggju þar sem að skipin geta legið í langan tíma með kælivélar í gangi og vakundælur og annan búnað. En með þessari tengingu gerum við okkur kleift að drepa á ljósavélum og hætta að nota olíu og nota eingöngu endurnýjanlega orkugjafa eða raforkuna sem við búum til hér sjálf í landinu. Ég meina að við erum að taka hérna í nokkur tengingu sem er alltaf 500 kW eða hálft megavatt. Þannig við erum að áætla olíusparna 300-400 lítra á ári. Nýjustu skip flotans, systurskipin Vilhelm Þorsteinsson og Börkur, voru hönnuð með landtengingu í huga og hafa nú bæði verið tengt. Vinna er hafin við að aðlaga önnur skip að raftengingu úr landi. Ég held að þetta sé bara framfara skref sem að eftir verður tekið niðurstaðan var svo að fara í umtalsverða fjárfestingar í búnaði í landi. Þannig að á móti kemur að það er auðveldara aðlaga skipin að þessu. Við þurfum ekki að fjárfesta eins mikið bara skipunum í staðinn. Þannig að það er auðveldara aðlaga ný skip og önnur skip af þessari tengingu. Auðvitað er þetta mikil fjárfesting í þróunarkostnaði og undirbúningi. En síðan verður þá hlutvarslega ódýrara að tengja ný skip inn á þetta. Já, þetta er fjárfesting sem stendur einhvers staðar í rúmlega 100 miljónum. Bjarni Bindiksson, formaður Sjálfstæðisflokksins, segir mikið hafa áunnist þau 8 ár sem flokkur hans hefur verið í ríkisstjórn. Skuldavandi heimilanna sé ekki lengur aðalvandinn eins og svo oft áður þrátt fyrir heimsfaraldur. Eitt mikilvægasta framlag Íslendinga til loftslagsmála sé að nýta sjálfbæra græna orkugjafa sem hér séu margir. Hann segir tímakominn til að Sjálfstæðisflokkurinn fái að hafa meira að segja í félagslegum málum og heilbrigðismálum. Við erum að tala hérna bæði félagsmálaráðandi og heilbrigðisráðandið. Ég hef verið stanslaust að svara fyrir til dæmis margt af því sem er í félagsmálaráðandinu og þá er alveg gott fyrir okkur bara að eiga ráðherra í því ráðandi eins og að taka umræðin gegnum fjármálaráðandið. Sama gildi með heilbrigðisráðandið, myndum bara sækja sætti því það er spennandi ráðandi en ég er ekki að fara að setja öðrum flokkum um einhverja úrslita kosti þessi efni. Umhverfisráðandið er annað. Ég held að ný ríkisstjórn ætti líka velta fyrir sér að stokka aðeins upp málefnasvið einstakra ráðuneyta og spyrja sig hvort að við getum náð meiri árangri með því að gera aðeins breytingar á því hvar einstaka skrifstofur eru geymdar í stjórnkerfinu. Loka spurning. Bjarni er gestur í fyrsta þætti af forystusætinu sem fyrir lofti klukkan 8 í kvöld strax að loknu Kastljósi og menningunni. Við ætlum á næstu dögum og vikum að ræða við formið þeirra stjórnmálaflokka sem er í framboði fyrir alþingiskosningarna 25. september. Minna var flokkað af úrgangi á Akureyri í sumarinn í vetur. Orsökina má rekja til mikils fjölda ferðamanna sem dvaldist í bænum yfir sumarið. Ferðamennirnir sem okkur sækja hingað, þeir eru kannski ekki að flokka úrganginn eins vel og íbúar gera þegar þeir eru svona í sinni hefbundnu rútínu með heimsaldi. Akureyringar hafa verið með flokkunarkerfi í yfir áratug þar sem einungis má setja óendurvinnanlegt heimilisorp út í ruslatunnu auk þess sem lífræns úrgangs safnað sérstaklega. Öðru rusli skila bæjarbúar á sérstakar grenndarstöðvar sem eru víða bæinn.
Helgi segir að enn sé þó verið að glíma við sömu verkefnin og í upphafi. Það er náttúrulega fyrst og fremst öll þessi Ornóshús sem eru hérna í bænum sem að gengur svolítið erfilega ná til þeirra sem að það ráða. Flokkun á sorpi er með mismunandi sniði á milli sveitafélaga, en í grunninn svipuð. Sumir verða svolítið viltir, það er alveg rétt, en kynningarefni er allt í staðar. Fólk veit það innst inni að það er ekki að gera rétt, en skýlir sér svolítið bakvið að það veit ekki, sko, eða þykist ekki vita. Ábyrðin liggi þó að miklu leit á þeim sem leigja út húsnæði til ferðamanna. Það er náttúrulega þeirra ábyrð að hafa fyrir þá sem að skista í þeirra einingum, þú veist, flokkunar ílát. Og heldur að það sé þannig? Nei, því miður þá held ég þetta sé ekki í nógu góðum málum hjá mörgum. Gefnar hafa verið út einfaldar leiðbeiningar bæði á íslensku og ensku til að reyna að einfalda ferðamönnum flokkunina, en það virðist ekki duga til. Auðvitað væri náttúrulega best ef að það væri eins allstæðar, maður þyrfti ekki að læra og nýtt, en þetta er svona allt að koma held ég. Veðurhorfurnar, breytileg átt, gola eða kaldi, víða dálítil væta, einkum um landið vestanvest, en létti til þegar líða tekur á morgundaginn, hitabrinnu 7-13 stig. Sigurði Jónsson veðurfræðingur finn nánar yfir horfurnar á loknum íþróttum, Eva Björk Benediktsdóttir sér íþrótti kvöldsins. Þorsteinn Halldórsson, þjálfari kvennalandsliðsins í fótbolta, valdi í dag hópinn sem mætir Evrópumeisturum Hollands í undankeppni HM síðar í september. Þjóðverjar eru næstu andstæðingar íslenska karlalandsliðsins í fótbolta í undankeppni HM, en þjóðverjar unnu stórsigur í riðlinum í gær. Og 16 liða úrslit bikarkeppni kvenna í körfubolta er á dagskrá í kvöld. Það var það helstu fréttirnar hjá okkur í kvöld. Rennsli í Skaftá hefur aukist hratt í dag. Jarðeðlisfræðingur segir að hlaupið stefni að verða ámóta stórt og hlaupið árið 2015 sem er það stærsta sem mælst hefur. Lögregla lokaði leiðum upp á fjallabaksleið nýrðri og síðri klukkan 7 í kvöld. Talibanar segjast hafa náð yfirráðum í Panjshir-dal, síðasta svæðin í Afganistan sem ekki lítur stjórn þeirra. Leiðtogi andspyrnuhreyfingarinnar í Panjshir vísar þessu hins vegar á bug. Búist þið að nokkur þúsund manns fari á degi hverjum í hraðpróf fyrir koronavirunni, heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins byrjar að taka hraðpróf á Suðurlandsbraut á morgun fyrir fólk sem á að við hafa smit gátu. Nýjustu skip íslenska fiskveiðiflotans fá nú rafmagn úr landi þegar að þau liggja við bryggju í Neskaupstað. Með þessu er hægt að slökka á ljósavélum og spara mikla olíu. Hátt í 5.000 hafa greitt atkvæði utan kjörfundar, ríflega 3.000 fleirinn á sama tíma fyrir síðustu alþingiskosningar. Unnið er að útfærslu atkvæðagreiðslu þeirra sem verði sóttkví eða einangrun á kjördag. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld, bæði útvarp og sjónvarpi. Við minnum á vefinn eins og við gerum alltaf, við minnum líka á rúvarpi þar sem þið getur hort á þessar fréttir og alla dagskrá okkar. En þessum fréttartíma er lokið og verðið sæl.